Teb loj kawg hauv lawv lub zos Vas Neeb Yim no, ntuj los nag loj kawg. Dej loj kawg ua choj piam tas li. Tus neeg tuaj saib coob kawg na. Tuaj los pem kas los los. Vam Neeb Yaj na. Los Vam Neeb Yaj, Vam Tub Lauj txiv. Peb nyob kiag tiag. Ces pom Khob Vam Neeb thiab los? Khob Vam Neeb uas. Zoo siab ntau. Khob Vam Neeb na, kuv yog uas koj kwv Vaj Neeb Tsab uas wb tau nyob ua ke nram thab Nkas Poj nrad. Kuv tuaj tsis tau teb chaws Amelikas ces kuv los nyob ntawm uas tus dej loj loj ntawm no sab tim no lawm. Rau koj paub tias hnub no tus tub no los saib nws nruab ze ces tab tom peb cov txiv tub tuaj xyuas dej no thiab ces peb yog sib ntsib no, koj pom kuv daim duab no no ces koj zoo siab tias kuv tseem noj qab nyob zoo no na tij laug Vam Neeb Yaj. Hais rau koj paub li no, kuv yog koj kwv Vaj Neeb Tsab no. Kuv tus tub twb tuaj nram California tuaj nrog tub Lauj nej nyob ua ke rau pem Xeev Khaus pem ko lawm ces kuv twb hnov xov tib si lawm. Hais rau koj tias kuv los txog tuaj teb no ces yug tau tus no ces yog tus me nyuam tub uas poj niam yau los yug thab Nkaj Poj, tus no los txog pem no mam los yug, ces muaj ob tug tub no xwb na. Yuav ob tug no ntxiv. Kuv yeej yuav niam yau thab Nkaj Poj lawm os. Zoo siab ntau. Kuv muaj no mas, Hlob Vam Neeb, koj xav hu xov tooj ntsib kuv, koj hu los kuv xov tooj tus ib, kab tias koj mam ntuab lab hav tim koj rau tus ib yog 083-331-4662, ntxiv mus tus npawb xov tooj thib ob 089-940-1207. Hais rau koj paub, xov tooj Vaj Neeb Tsab muaj ob tug no na, tij laug Vam Neeb Yaj. Peb yuav tau los? Kuv uas nim no nyob rau Vam Neeb Yim ntawm no ces tab tom hais tias Yij Vam Koob neb tus tub ncig los saib peb sawv daws ces nws tau los pom kuv tsev, es kuv yog neb dab Vaj Neeb Tsab ntawd. Ces Yij Vam Koob na, koj pom no ces paub tias kuv lam los nyob tej vaj tse khab khuas luas no, Hlob Vam Neeb thiab niam tij Vam Neeb na, neb pom tias lub no yog lub tsev mov na, yog Vaj Neeb Tsab lub tsev, tsev mov. Qhov tej av no ces yog dab Vaj Neeb Tsab nws lub tsev nyob no ces nws yuav tej av no na. Thiab koj tsom ob peb tau txiv tsawb ntawd mus tias yog ho lub tsev pob zeb uas ntawm no ces yog lub tsev pw na, ho lub puas tas yog lub tsev mov xwb. Nyob rau teb chaws no lawv cog tsawb los kuj txi zoo kawg. Ncw kawg thiab. Ces kuj yog ib qho zoo siab ntau uas tuaj ntsib dab Vaj Neeb Tsab no, nws kuj coj wb los saib nws tsev thiab. Tus dej no yog nyob nram tus dab hau Vaj Neeb Tsab qaum tsev, kuj yog tias loj kawg no, los nag tau peb hnub no xwb dej kuj yog tias loj kawg. Nws kuj yog xam maj nyab los ti nkaus ntawm no thiab na. Los nram no nkawd kuj yug ob peb tug npua rau nram no thiab. Kuv tsis hais ntau rau qhov neb ib txwm txiv laus neb ib txwm nyob ua ke mas yeej yog tias pom ntsej muag ces yeej nco heev. Niam tij Vam Neeb na, kuv yog koj kwv Vaj Neeb Tsab los nyob rooj teb no, kuv qab vaj tsib taug kuv kuj yuav tau ib nyuag qhov thij ntawm no, qhov ntau thiab ces kuv kuj ua tsev tsis tas, ua tsev pem no nyob thiab lub tsev pw lub xov ib npov tod. Ces kuv cog tsawb ntawm tej qab vaj tsib taug muaj tej tsawb zoo li no na, yij Vam Koob thiab niam Vam Koob na. Peb tuaj tsis tau teb chaws Amelikas ces peb lam los nyob rooj teb no zoo li no xwb, xyoo qhuav nej ho los saib peb na mog.